מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת מועד קטן, דף כ"ה עמוד ב'. לאמיר נעמען דף כ"ה עמוד א' גאנץ אונטן די לעצטע שורה. דערציילט די גמרא אזוי, כי נח נפשיה דרבה בר רב הונא ורב המנונא. ווען רבה בר רב הונא איז אוועק, מען האט אסאך גערעדט וועגן די לוויה פון רב הונא אליינס, יעצט רעדט מען פון זיין זון, ער איז אוועק, און אויך די זעלבע צייט רב המנונא איז אוועק, איז אתקינהו להתם, איז די ביידע ארונות האט מען ארויפגענומען פון בבל קיין ארץ ישראל. איז כי מטו אגישרא, מען קומט אן צו א שמאלע בריק, און נאר איינער קען אדורך גיין אויף אמאל. איז קמו גמלי, די קאמעלן שטעלן זיך אפ, און אמר להו ההוא טייעא, די באלעבאס פון די קאמעלן, די באלעבאס פון די camels, די אראבער פרעגט דארטן פארן ציבור, מאי היא, וואס טוט זיך דא, וואס שטעלט מען זיך אפ, וואס פארן זיי נישט ווייטער? אמרי ליה האבן די מענטשן געזאגט, רבנן דקא עבדי יקרא אהדדי, די צוויי מתים, איינער געבט כבוד דא פארן צווייטן. מר אמר מר ניעול ברישא. רבה בר רב הונא זאגט, דו רב המנונא דו גיי ערשט דא אדורך. און מר אמר מר ניעול ברישא. רב המנונא זאגט ניין, דו רבה בר רב הונא דו גיי ערשט אדורך. און כאילו דאס איז דער סכסוך דא ווער גייט דא ערשט אדורך דער בריק. און יעדער מת איינער געבט כבוד פארן צווייטן, אזוי האט מען שוין פריער געזען די מעשה מיט יהודה מיט זיין ברודער, ער זאגט שטעל דיך אויף מאך פלאץ. זעה איך דא אז אויך די גרויסע אידן, די גרויסע צדיקים, אפילו נאך זייער מיתה זענען זיי חיים, און פאר דעם האסטו דא די שמועס וואס זיי האבן געהאט דא צוזאמען. איז אמר, דער אראבער זאגט, דינא הוא, איך וועל זאגן ווער דארף דא ערשט גיין, זאלסטו וויסן, דינא הוא דרבה בר רב הונא ליעול ברישא, און אוודאי, רבה בר רב הונא דארף אדורך גיין די ערשטע, ער איז א גדול, זיין טאטע איז א גדול, און פאר דעם דארף ער ערשט אדורך גיין. רב המנונא, אוודאי ער איז אליינס א גדול, אבער זיין טאטע, כ'ווייס נישט ווער זיין טאטע איז, כ'ווייס נישט ער איז געווען אזא גרויסע חשוב'ע איד, און פאר דעם זאגט ער, א צדיק בן צדיק, ער דארף ערשט גיין, און דערנאך דארף אדורך גיין רב המנונא. און טאקע דערציילט די גמרא, חלף גמלא דרבה בר רב הונא, איז טאקע די קאמעל פון רבה בר רב הונא האט אנגעהויבן צו גיין און ער איז ערשט אדורך געגאנגען. אבער דערציילט די גמרא, נטר כחיה ושיני דההוא טייעא, דער אראבער געצאלט א פרייז אויף דעם, ווער ביסטו דא זיך אריינמישן, צוויי גרויסע מענטשן, זיי זאלן זיך מסדר זיין, ווער ביסטו אראבער, איך ווייס, אפשר די קאמעל האט שפעטער צוגעהערט, און אפשר טאקע אויך אזוי גע'פסק'נט, אבער למעשה, ווער ביסטו דאס צו טון? און פון דעם זיינע באק ציינער, זיינע ציינער פון פארנט זענען ארויסגעפאלן, אויף אזא זאך וואס האט זיך אריינגעמישט אין די גרויסע גדולים'ס זייערע דאס צווישן זיך. איז דערציילט די גמרא יעצט ווי אזוי האט אויסגעזען דער הספד, זאגט די גמרא אזוי, פתח עליה ההוא ינוקא, וואס א ינוקא שטייט אויף דארטן און ער געבט א הספד, און ער זאגט אזוי, גזע ישישים עלה מבבל, א בן קדושים, א בן גדולים קומט ארויף פון בבל, ועמו ספר מלחמות, און מיט זיך האט ער געברענגט א ספר תורה. און אויף דעם איז דא עטליכע פשטים וואס דאס מיינט צו זאגן. אדער מיינט עס צו זאגן גזע ישישים עלה מבבל. איינער וואס האט גרויסע טאטעס, גרויסע זיידעס איז ארויף געקומען פון בבל, דאס באציט זיך אויף רבה בר רב הונא, ועמו ספר מלחמות, און ער ברענגט מיט א ספר תורה, רב המנונא. כאטשיג וואס ער קומט נישט פון די בנן של קדושים, פון די גדולים, אבער ער אליינס האט אוודאי א ספר תורה. נאך א פשט איז דא איז אין דעם, אז גזע ישישים עלה מבבל, מענטשן וואס האבן געלערנט ביי גרויסע מענטשן, דאס הייסט זיי האבן געהאט גרויסע רעבעס, און דאס באציט זיך סיי אויף רבה בר רב הונא, און סיי אויף רב המנונא. און ער זאגט ועמו ספר מלחמות, מיט זיי קומט יעצט מיט א ספר תורה, דאס הייסט די תורה וואס זיי האבן אריין געבאכעט אלע יארן, איז דאס ממש זיי זענען געווארן א שטיק ספר תורה. זאגט ער ווייטער, כעס וקיפוד הוכפלו, באמת דאס איז צוויי נעמען פון פייגעלעך, אבער זאגט ער כאילו בלשון צו זאגן אז ס'איז געווען א קללה דא, א דאפעלטע קללה דא געשען, לראות בשוד ושבר הבא משינה, צו זען וואס איז געשען דא אין בבל. קצף על עולמו, דער אייבערשטער האט זיך אויפגערעגט אויף זיין וועלט, וחמס ממנו נפשות, און ליידער האט ער געדארפט צונעמען פון דארט נפשות. דאס הייסט אוודאי נישט צו זאגן אז רבה בר רב הונא מיט רב המנונא זיי האבן חוטא געווען און פארדעם איז זיי געקומען דעם עונש. ניין ניין ניין, די פאקט וואס זיי זענען אוועק פון די וועלט, דאס איז אלס פאר די וועלט אליינס, די וועלט האט זיך נישט אויפגעפירט ווי עס דארף צו זיין, האט דער אייבערשטער מחליט געווען מען דארף ארויסנעמען דא אפאר מענטשן. ושמח בהם, ווי די מהרש"א איז מסביר, די מלאך המוות האט זיך געפרייט מיט זיי ככלה ככלה חדשה אזוי ווי א נייע כלה. דאס הייסט נישט סתם האט ער איינעם גענומען פון דער וועלט, און נישט נאר איינער האט ער גענומען צוויי האט ער גענומען, אבער נישט סתם פשוטע מענטשן, נאר די צוויי גדולים האט ער זיך געפרייט. אבער אויך איז דער רוכב ערבות, דער אייבערשטער וואס זיצט אויבן אויפן הימל, הייסט דער אויבערשטער העכסטע מדריגה דער שבעה רקיעים, שש ושמח, דער אייבערשטער פרייט זיך למעשה, ובא אליו נפש נקי וצדיק. וואס דער אייבערשטער שיקט אראפ פון זיך, שיקט אראפ א נשמה דא אויפן וועלט, און די נשמה קומט צוריק אזוי ווי עס דארף צו זיין, די נשמה קומט צוריק צו אים נקי וצדיק, נקי דאס מיינט צו זאגן בין אדם לחבירו, וצדיק בין אדם למקום, דא קומען ארויף צוויי גרויסע מענטשן, צוויי ערליכע מענטשן, אזוי ווי דער אייבערשטער האט זיי אראפגעשיקט, און וואס האט געווארט פון זיי האבן זיי טאקע געטון אויף דער וועלט, און זיי קומען צוריק צוריק בבוא אליו נפש נקי וצדיק. דערציילט די גמרא ווייטער, כי נח נפשיה דרבינא. איז לאמיר דא דערציילן נאך א מעשה פון רבינא, ווען ער איז אוועק, פתח עליה ההוא ספדנא, ווי מ'האט שוין געלערנט עטליכע מאל, אז א ספדן איז געווען איינער וואס האט געגעבן אפיציעלע הספדים, מ'האט געצאלט און אויף דעם האט ער געגעבן הספדים, געהאט א שיינע שפראך, מ'האט שיין געקענט אראפלייגן זאכן. איז ווען ווען רבינא איז אוועק, פתח עליה ההוא ספדנא, האט ער געזאגט אזוי, תמרים, די עצי תמרים הניעו ראש, שאקלט זיך מיטן קאפ, בייגט זיך אראפ מיטן קאפ, על צדיק כתמר, אויפן צדיק וואס איז דא אוועק, וואס ער איז פארגליכן אזוי ווי א תמר. אזוי ווי מיר ווייסן דאך, מה תמר אין לו אלא לב אחד, לאביו שבשמים, און פאר דעם אזוי אויך איז דער צדיק, דאס הייסט אזוי ווי די תמר האט נאר לב אחד, איז דער צדיק אויך האט נאר לב אחד, לאביו שבשמים, איז פאר דעם זאגט ער כאילו, שאקלט זיך מיטן קאפ אויפן צדיק וואס איז דא אוועק. און נשים לילות כימים, לאמיר דא מאכן נעכט אזוי ווי טעג, דאס הייסט לאמיר דא מספיד זיין, לאמיר אוועק געבן צייט צו מספיד זיין, טעג, נעכט, פארוואס? על מתים לילות כימים, אויף דעם מענטש וואס איז דא אוועק, וואס ער האט אויך אוועק געלייגט לילות כימים. דאס הייסט, דו האסט אוועק א גרויסע איד, רבינא איז אוועק, וואס ער האט געהארוועט אין תורה, געהארוועט אויף עבודה, נישט נאר בייטאג אויך ביינאכט, איז אויף דעם לאמיר מיר טון עפעס די זעלבע זאך, לאמיר עפעס כאטשיג מאכן און גיין מספיד זיין און נשים לילות כימים. דערציילט די גמרא, אמר ליה רב אשי לבר קיפק, בר קיפק איז געווען איינער וואס איז געווען א ספדן, און רב אשי זאגט צו אים, ההוא יומא, איך וויל דיר פרעגן אן אינטערעסאנטע זאך, יענע טאג וואס איך גיי שטארבן, מאי אמרת, וואס האסטו דא צוגעגרייט אויף מיך, לאמיך וויל הערן מיין הספד, איך וויל עס הערן ווען איך לעב. אמר ליה, זאגט אים בר קיפק, זאגט צו רב אשי, איך וועל דיר זאגן, אמינא איך וועל זאגן אזוי, אם בארזים נפלה שלהבת, אויב אויפן ארזים אויף די גרויסע cedar wood, די גרויסע העלצער, דארט קען אנכאפן א פייער, מה יעשו אזיבי קיר, די קליינע גראזעלעך וואס וואקסן אויף די ווענט, וואס וועלן זיי מאכן? דאס הייסט אז די מלאך מוות קען צוכאפן אזא גרויסע מענטש ווי דיך, איז אוודאי די פשוטע מענטשן ווי זיי דארפן ציטערן. לוויתן בחכה הועלה. זאגט ער אויך זאלסטו וויסן אז מען נעמט ארויס דעם גרויסן פיש און מען נעמט ארויס מיט א hook קען מען ארויסנעמען פון וואסער, מה יעשו דגי רקיק איז רקק איז אוודאי די פישלעך וואס שווימען דארטן אין סתם shallow וואסער ווי זיי דארפן אכטונג געבן. דאס הייסט נארמאלע hook וואלט שוין געדארפט קענען ארויסנעמען אזא סארט פיש. אבער אויב קען עס יא ארויסנעמען אזא גרויסע לוויתן פיש איז קל וחומר שבקל וחומר די קליינע פישלעך דארפן אכטונג געבן. איז דא אויכעט, מען זעהט די גדול, מען זעהט דיר רב אשי, דו ביסט אוועק פון דער וועלט, איז אוודאי יעדער איינער דארף ציטערן וואס איז זיין זייערע סוף. און ער זאגט נאכאמאל, בנחל שוטף נפלה חכה, אויף א נחל וואס פארט, א וואסער וואס האט א שטראם אין זיך, איז געפאלן אויף דעם א טרוקנקייט, מה יעשה מי גבם, איז אוודאי אז שטילע וואסער דארף אכטונג געבן, זאגן איין מינוט, אז דארטן ביי א וואסער וואס פארט איז געקומען א טרוקנהייט, איז דא וועט עס נאך מער קען עס געשען. אבער אמר ליה בר אבין, בר אבין האט געזאגט צו בר קיפק, ער האט נישט הנאה געהאט פון דעם גאנצן שמועס דא וואס מען האט דא, און ער זאגט צו אים, חס ושלום, וואס אזא הספד, דאס האסטו געזאגט פאר רב אשי, אזא הספד גייסטו געבן, זעט זיך אויס ער איז געשטאנען דארטן, און זאגט אים, חס ושלום, דחכה ושלהבת בצדיקי אמינא, מען נוצט נישט אזעלכע אזעלכע ווערטער ביי צדיקים, כאילו חכה מיינט צו זאגן כאילו די hook וואס מען נעמט דא ארויס איינעם, כאילו מען נעמט ארויס דעם פיש, וואס אזוי רעדסטו אויף א צדיק? כאילו, דאס מיינט למיתה, כאילו וואס, מען כאפט אים ארויס כאילו פון א וואסער, שלהבת, א פייער, דאס דערמאנט דעם גיהנום, איז וועגן דעם ביי גיין נוצן ביי הספד אזעלכע סארט ווערטער, זאלסטו וויסן, ס'איז נישט ריכטיג, און פאר דעם זאגט אים חס ושלום דחכה ושלהבת בצדיקי אמינא. איז רב אשי הערט דאס, און פרעגט אים, אה, דו ביסט אויך אזא סארט הספד געבער, איז לאמיר הערן, מאי אמרת, וואס גייסטו זאגן, לאמיר הערן וואס דו האסט צוגעגרייט. איז אמינא, האט געזאגט ער, איך וועל זאגן, בכו לאבלים ולא לאבידה. איך גיי זאגן דארטן פאר די עולם, מען זאל וויינען פאר די אבלים, אבער נישט פאר דעם מענטש וואס איז דא געווארן פארלוירן. דאס הייסט צו זאגן, דער צדיק ער גייט אויף יענע וועלט, אים גייט עס גוט, ער איז נהנה מזיו השכינה, ער גייט אויף אסאך א בעסערן פלאץ, פאר אים נישט דא וואס צו וויינען. פאר מיר מענטשן זענען איבערגעבליבן אויף דער וועלט, אן קיין מנהיג, אן קיין גדול, פאר אונז איז דאס שווער. און פאר דעם זאגט דער בכו לאבלים, וויינטס פאר די מענטשן וואס זענען איבערגעבליבן, פאר די אבלים, ולא לאבידה, אבער נישט פאר די אבילה, שהיא למנוחה ווייל די אבידה, די נשמה איז געגאנגען צו א פלאץ פון מנוחה, ואנו לאנחה, אבער פארקערט אונז זעמיר יעצט אנגעקומען צו א שווערע פלאץ, אונז האבן פארלוירן אזא גרויסע צדיק. אבער למעשה דערציילט די גמרא, חלש דעתיה עלייהו. רב אשי, עס איז אים זייער פארדראסן, דא האסטו צוויי מענטשן, צוויי ספדנים, און זיך גרייטן שוין צו, זיי ווייסן שוין פונקטליך וואס פאר א סארט הספד מען גייט דא געבן. אנדערע ווילן זאגן מען גרייט אים צו דא, מען גלייכט אים צו צו אן אבידה, די גאנצע לשון דא, צו שלהבת, די אלע סארט זאכן, ס'האט אים זייער נישט געפאלן. פאר דעם זאגט די גמרא, דורך דעם צער וואס רב אשי האט געהאט פון דעם, ואתהפך כרעייהו, וואס איז געשען איז, די פיסן פון די צוויי ספדנים איז געווארן איבערגעדרייט, ס'הייסט אנשטאט די פיס זאל שטיין אונטן נארמאל, איז געווארן כאילו אויף ארויף געדרייט. און אויף דעם זאגט די גמרא, דערציילט די גמרא, ההוא יומא, דאס הייסט ווען רב אשי איז טאקע אוועק פון דער וועלט, לא אתו לאספודוה, די צוויי ספדנים זענען שוין מער נישט געקומען, דאס הייסט זיי האבן שוין אזוי מורא געהאט, זיי האבן שוין געהאט זייער א מעשה מיט רב אשי, און האבן געזאגט מיר קומען נישט, צו דעם הספד גייען מיר נישט קומען. אנדערע וועלן זאגן זיי האבן פשוט פראקטיש נישט געקענט קומען, די פיס איז געווען איבערגעדרייט האבן נישט געקענט קומען. והיינו דאמר רב אשי און דאס איז וואס רב אשי האט געזאגט, לא בר קיפוץ חליץ ולא בר אבין חליץ. די צוויי ספדנים בר קיפוץ און בר אבין, די ביידע וואלטן זיי געדארפט מאכן חליצה, וואלטן זיי קיינמאל נישט געקענט מאכן חליצה. פארוואס? ווייל די פסוק זאגט אונז, וחלצה נעלו מעל רגלה, מעל רגלו, און פאר דעם די די נעל וואס מען דארף דא אראפנעמען די פאר זי נעמט אראפ, אז מען גייט דא מאכן חליצה, דאס הייסט איך האב געהאט צוויי ברידערס וואס איינער פון די ברידער איז אוועק אן א קינדער, דארף מאכן אדער יבום אדער חליצה, יעצט למעשה די ער וויל מאכן יבום וויל ער נישט מאכן וויל מאכן חליצה, דארף ער דאך אנטון די שיך און זי דארף עס אראפנעמען וחלצה נעלו מעל רגלו, עס דארף קענען אראפנעמען די שיך פון אויפן פיס, יעצט די פיס נישט נארמאל דאס עפעס אזא אויסגעדרייטע פיס, קען איך נישט ארויפלייגן קיין שיך, איז פאר דעם האט ער געזאגט, זאלסטו וויסן, אויף דעם האט רב אשי אייביג געזאגט, לא בר קיפוץ חליץ, דער בר קיפוץ וואס ער איז דער ספדן, ער קען שוין נישט מאכן, זיין פיס אינגאנצן אויסגעדרייט געווארן, ולא בר אבין חליץ, און די זעלבע זאך איז געווען פאר בר רב אבין. דערציילט די גמרא, רבא כי הוה אתי לדיגלת, רבא ווען ער איז געקומען צו דיגלת, קומט צו א שטאט דארטן, איז אמר ליה לבר אבין האט ער געזאגט צו בר אבין, קום אימא מילתא, דאס הייסט מען דארף דא אדורך גיין כדי אנצוקומען צו די שטאט דארף מען אדורך גיין ביי די נהר חידקל, איז עפעס א געפערליכע פלאץ, איז איך בעט דיך מאך דא עפעס א תפילה, דאס הייסט בר אבין ער איז דאך געווען דער ספדן, האט געהאט א גוטע שפראך, שיין געקענט רעדן, שיין געקענט אראפלייגן זאכן, האט אים געזאגט מאך עפעס א שיינע תפילה, מען קומט דא צו א פלאץ וואס מען דארף אדורך גיין א וואסער, ס'איז אביסל געפערליך, מאך א שיינע תפילה צום באשעפער. איז קאי ואמר, שטייט אויף דער בר אבין און ער זאגט אזוי, בואי רוב שלישית במים, בואי רוב שלישית במים, שלישית באמת מיינט כלל ישראל, ווי מען זעט כלל ישראל איז דריי, כל לוי ישראל, אסאך זאכן ביי כלל ישראל זענען דריי זאכן, איז וועגן דעם כלל ישראל ווערט אנגערופן שלישית, און אויף דעם רופט יעצט רבא, ער איז רוב שלישית, דאס איז כנגד רוב פון כלל ישראל, ס'הייסט זיין גדלות איז געווען אזוי גרויס אז ער איז שקול כנגד רוב פון כלל ישראל, און ער קומט יעצט דא ביי מים, מען דארף דא אדורך גיין ביי די וואסער, און ער בעט זכור ורחם, אייבערשטער געדענק און האב רחמנות. און ער זאגט ווייטער, אפילו טעינו מאחריך, דאס הייסט ער זאגט, טעינו מאחריך, אויב האבן מיר פאלש געטון, מיר זענען געמאכט עבירות, מיר זענען אפגעפארן פונעם ריכטיגן וועג, זאלסטו אבער וויסן אייבערשטער, אפילו דו גלייכסט אונז צו כאשה מבעלה, אזוי ווי א פרוי וואס לא עלינו זי האט עפעס געטון בשעת זי נאך מיט איר מאן, אבער זאלסטו וויסן, אל תזניחנו כאות מי מרה, מאך אונז נישט ווי די מי מרה וואס מען געבט פאר די סוטה צו טרינקען, און נאכדעם יעדער איינער ווייסט וואס איר סוף וועט זיין, איז בעט איך דיר אייבערשטער אפילו מען האט דא געטון עבירות, און אפילו מיר זענען נישט פערפעקט, בעט איך דיר טו נישט קיין שלעכטס מיט אונז, און מען זאל דא קענען בשלום אדורכגיין. זאגט די גמרא, חנן, יוחנן, זירא, אבא יעקב, יוסי, שמואל, חייא, חייא, מנחם, סימון. אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, לאמיר דא הערן וואס איז געווען ביי די אלע מענטשן. רב חנן, רב חנן האט חתניה דבי נשיאה הוה, ער איז געווען דער איידעם פון די נשיא, אבער לא קא הוה ליה בני, ליידער האט ער קיינמאל נישט געהאט קיין קינדער, און בעי רחמי האט ער געדאווענט, והוה ליה, און טאקע געווארן געהאלפן. איז ההוא יומא דהוה ליה די טאג אבער וואס איז אים געבוירען א קינד, נח נפשיה, איז ער די טאטע ר' חנן ער איז נפטר געווארן, דאס הייסט לאנג האט ער נישט געהאט קיין קינדער, האט זיך אויסגעבעטן א קינד, אויפן טאג וואס ער האט למעשה א קינד, יעצט איז ער אוועק. איז פתח פתח עליה ההוא ספדנא, געווען דארטן דער וואס האט געגעבן דעם הספד האט געזאגט אזוי, שמחה לא תיגון נהפכה. די שמחה וואס מען האט דא געהאט, ס'איז געבוירן א קינד, נאך אזוי אסאך יארן וואס די טאטע געווארט אויף קינד, ליידער איז דאס אויסגעדרייט געווארן פאר א שרעקליכע צרה, פאר א שרעקליכע פראבלעם, ששון ויגון נדבקו, ששון מיינט דאך ברית מילה, דאס הייסט צו זאגן די שמחה וואס מען האט דא, ששון און יגון, און פארקערט די צער איז נדבקו, פון איין זייט האב איך דא א מורא'דיגע שמחה ס'איז געבוירן א קינד, פון די אנדערע זייט די טאטע לא עלינו איז יעצט אוועק. בעת שמחתו נאנח, בשעת יעצט ווען ער האט געהאט א שמחה, איז דעמאלס נאנח, איז דא ארויסגעקומען א מורא'דיגע קרעכץ. בעת חנינתו אבד חנינו. אוי יעצט ממש ווען ער קענט אויסבעטן דאס קינד, האט ער געגעבן לעבן פאר א קינד, דאס איז זיין אויסגעבעטענע קינד, יעצט האט ער פארלוירן זיין לעבן, האט ער פארלוירן זיין life. איז אסיקו ליה חנן על שמיה, די קינד ביים ברית האט מען געגעבן א נאמען חנן אויפן נאמען פונעם טאטן. דערציילט די גמרא ווייטער, כי נח נפשיה דרבי יוחנן, ווען רבי יוחנן איז אוועק, פתח עליה רבי יצחק בן אלעזר, איז רבי יצחק בן אלעזר געגעבן דעם הספד, האט ער געזאגט אזוי, קשה היום לישראל, די טאג איז שווער פאר כלל ישראל, כיום בא השמש בצהריים, אזוי ווי די טאג וואס די זון גייט אראפ נאכמיטאג, דכתיב אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, והיה ביום ההוא, די פסוק זאגט ווייטער דארטן, והבאתי השמש בצהריים. ואמר רבי יוחנן, זאגט רבי יוחנן, זה הוא יומו של ישעיהו, רבי יוחנן האט מסביר געווען אז די פסוק רעדט זיך אויף ישעיהו המלך, וואס ער איז געווען א מורא'דיגער גוטער קעניג צו כלל ישראל, האט מקרב געווען אסאך אידן, זיי אלע געברענגט נאנטער צום אייבערשטן, אבער למעשה איז אריינגעגאנגען אין א מלחמה קעגן פרעה נכה, און ביי די 39 איז ער געהארגעט געווארן. און אויף דעם זאגט די גמרא זאלסטו וויסן, אויף דעם איז געזאגט געווארן אין פסוק והיה ביום ההוא און והבאתי השמש בצהריים, איז ווען ער האט דא גענוצט די ווערטער זאגט ער קשה היום לישראל כיום בא השמש בצהריים, אזוי ווי עס איז געזאגט געווארן דארטן ביי די מיתה פון ישעיהו. ציילט די גמרא ווייטער כי נח נפשיה דרבי יוחנן, אויך ווען דא רעדט מען דאך ווייטער פון רבי יוחנן'ס מיתה, איז יתיב רב אמי שבעה, רב אמי איז געגאנגען זיצן שבעה, ושלושים, ער האט געהאלטן שבעה, געהאלטן שלושים. אמר רב אבא האט רב אבא געזאגט, אמר רב אבא, בריה דרב חייא בר אבא, זאלסטו וויסן, רב אמי דעבד לגרמיה הוא דעבד, וואס ער האט דא געטון איז, געזונטהייט קענסט מאכן אזא סארט זאך, אבער דאס איז נישט די הלכה, דאס איז זיין דעת, ער האט עס געמאכט על פי זיין אייגענע, על דעת עצמו האט ער אזוי געמאכט, אבער נישט אז מען מוז מאכן אזוי, איך פארשטיי ער איז געווען זיין רעבן, און טאקע מען דארף אפשר רייסן קריעה, אבער גיין מאכן א גאנצע שבעה מיט א שלושים, דאס האט ער געמאכט, אבער דאס איז נישט די חיוב, אזוי דארף מען נישט מאכן. דהכי אמר רב חייא בר אבא אמר רבי יוחנן, אפילו רבי שלימדו חכמה, אפילו זיין רבי וואס איז לימדו חכמה איז אוועק, אינו יושב אינו יושב עליו אלא יום אחד, די צייט וואס מען דארף זיצן שבעה אויף דעם איז נאר די איין טאג און מער נישט. ער האט זיך דא געפירט מיט שלושים, מיט גאנצע שבעה, מיט שלושים, זאלסטו וויסן, ער האט עס געמאכט, אבער נישט אז דאס איז א חיוב, נישט אז דאס איז די הלכה. דערציילט די גמרא ווייטער, כי נח נפשיה דרב זירא, ווען רב זירא איז אוועק, פתח עליה ההוא ספדנא, דער ספדן האט געגעבן אזא הספד, ארץ שנער הרה, ארץ שנער דאס איז בבל, הרה געווארן טראגעדיג, וילדה און האט געבוירן, דאס הייסט, זי האט ער געבוירן דארטן, דאס הייסט רב זירא איז געבוירן דארטן אין בבל, בבל געווארן טראגעדיג מיט דעם, בבל האט אים געבוירן אזא גרויסער מענטש, אבער ארץ צבי גידלה שעשועיה, אבער ארץ ישראל, זי האט אים גרויס געמאכט, דאס הייסט ער איז דאך אריבערגעגאנגען, רבי זירא איז אריבערגעגאנגען פון בבל קיין ארץ ישראל, ווי אמאל זעהט מען ווערט אנגערופן רב זירא, דאס איז ווען ער איז געווען אין בבל, ר' זירא ווען ער איז געווען אין ארץ ישראל, און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, ער איז טאקע געבוירן דארטן, אבער גרויס געמאכט, דאס איז געשען אין ארץ ישראל, דאס איז ארץ ישראל, ארץ צבי גידלה שעשועיה. אבער אוי נא לה אמרה רקת, וויי פאר אונז, זאגט רקת, דאס איז טבריה, כי אבדה כלי חמדתו, וואס אונזער פראכטפולע כלי, דאס הייסט אונזער גרויסער מנהיג, אונזער גרויסער איד איז דא אוועק. ציילט די גמרא כי נח נפשיה דרבי אבהו, ווען רבי אבהו איז אוועק, אחיתו עמודי דקיסרי מיא, אפילו פון די poles, פון די אלע גרויסע poles דארט און די pillars, איז ארויסגעקומען וואסער פון דעם, ס'הייסט אלס סימן צו זען אז יעדער האט מיטגעוויינט, ס'איז געווען א מורא'דיגע שרעקליכע צייט, א מורא'דיגע שרעקליכע צרה. דרבי יוסי ווען רבי יוסי איז אוועק, שפעו מערזבית ציפורי דמיא, אז די גאטעס פון ציפורי זענען ארויסגעקומען דמא, נישט מיא, דמא, איז ארויסגעקומען בלוט. ווי תוס' ברענגט שוין צוויי פשטים, די צווייטע פשט אין תוס' איז, שנתן נפשו על המילה, ער האט זיך מורא'דיג מוסר נפש געווען אויף מילה, און דאס איז טאקע געווען אלס סימן, דאס איז טאקע געווען אז אפילו די גאטעס איז ארויסגעקומען דארטן בלוט. דער רבי יעקב, ווען רבי יעקב איז אוועק, אתחמי כוכביא דביממא, האט מען געזען די שטערן בייטאג, ווי רש"י איז מסביר, אז די גאנצע, ס'איז געווען אזא שרעקליכע זאך דאס, אזא שאק, איז אפילו די בריאה אליינס איז געווען אביסל צומישט, האט זיך משתנה געווען, איז האט מען געזען די שטערן האט מען געזען בייטאג. דער רבי אסי, ווען רבי אסי איז אוועק, עיקרי כל אילנא, איז געווארן עוקר געווארן אסאך ביימער, דער רב חייא ווען רב חייא איז אוועק, נחיתו כפי דנורא מרקיעא, איז אראפגעקומען שטיינער פון פייער פונעם הימל אראפ, דער רבי מנחם בר יוסי אשתי' צלמניא והוה למחלציא, וואס איז געשען איז, די אלע מטבעות האבן געהאט א פנים אויף זיך, און אלע צלמים וואס האבן געהאט אזעלכע faces אויף זיך איז אלעס פלאך געווארן, כאילו ווייטער צו ווייזן אז דא איז אוועק געגאנגען א גרויסער צדיק, די פנים פונעם צדיק איז שוין מער נישט דא, און די אלע זאכן איז מיט פלאך געווארן. דער רב תנחום בר חייא איז קצצו כל אנדרטיא. די אלע monuments, די אלע statues, איז אלעס איז געווארן פון אלע אלטע קעניגן, איז אלעס אפגעהאקט געווארן. דרבי אלישיב, ווען רבי אלישיב איז אוועק, איז חרטו שבעין מחרצתא בנהרדעא, וואס איז געשען איז, ביז יעצט נישט געווען קיין גניבות, און יעצט איז ער אוועק, איז אויף איינמאל געווען דא זיבעציג גניבות, דאס הייסט אלעס איז געווען protected אין זיין זכות, יעצט וואס רבי אלישיב האט שוין מער נישט געלעבט, האט זיך אנגעהויבן די אלע גניבות דארטן. דרב המנונא ווען רב המנונא איז אוועק, נחיתו כפי דברדא מרקיעא איז אראפגעקומען שטיינער פון האגל פונעם הימל. דרבה ורב יוסף, רבה מיט רב יוסף ווען זיי זענען אוועק, נשק כיפי דפרת אהדדי, די בריק האט געהאט אזעלכע poles וואס האט געהאלטן די בריק, און זיי האבן זיך געקושט צוזאמען ס'הייסט זיי זענען געפאלן ס'הייסט די גאנצע זאך איז צוזאמגעפאלן. דאביי ורבא, נשק כיפי דדגלת אהדדי, עס איז ווייסע דגלת, די poles האבן זיך צוזאמגעלייגט כאילו זיי האבן זיך אנגערירט איינעם צווייטן, זאכן זענען צובראכן דארטן. כי נח נפשיה דרב משרשיא, טעין דיקלא שיתסי, איז ביי די טייטל ביימער, אנשטאט זאל ארויסקומען תמרים, איז ארויסגעקומען פון דארטן דערנער. דאס הייסט אלעס וויל ער ווייזן, א גרויסע צדיק איז אוועק, א גרויסע מענטש איז אויף אוועק. ליידער האט עס אן עפעקט אויף יעדע זאך, און פאר דעם זאלסטו וויסן, די שטערן האבן זיך געטוישט, די בריאה האט זיך געטוישט, זאכן האבן זיך געטוישט, ווייל אז א גרויסע צדיק גייט אוועק פון דער וועלט, איז עושה רושם, מאכט עס א רושם אויפן וועלט.